Game to ribansin ha, game to ribansin sa ato ang main event plus ibakbakan dire sa Lower Zone Sayote, Barangay Paknaan, Mandawi City, Cebu. Team Cebu City versus Team Consolacion. Doswa og atong pasalamatan ang atoang promoter organizer Oliver Montijo, vlogger, og ang atoang sponsor Roy Albarico ug si Boss Junior Bandalan. Mao na siya sponsor. Doswa. Shout out tadi ang konsyal Jimmy Maglasang, Jimmy Kanyeti Maglasang, shout out. La Jason Agkoy Santoy na gitoklo na Treswa. Shout out Mark Steven Robe, River Nile, shout out sa kong Philip Taburada, Busjana Krabaya, shout out. Quatrowa, Madam Ai, shout out sa kong Julius Vihis, Marilito Dinopol, Carlo Ibarita, shout out kong Sir Palanas, Jubert grabe bulang Jitsun labo na Jitsun Sadam Toklo Agkoy giyano lang sagang Jitsun tuara kinauntiray na oy tuana hagtos grabe bulang Jubert oy Singkowa serve Tode tuara Gi Jubert Larang gipanik. Bawi lang, hangat lang sa langit. Bawi lang, hangat lang sa langit. Serve Jason Nick. tara Jason lo sana man ang bulaha Jobert grabe na kabunal Jobert Dagan Bird kasa Jobert ay side Cut. 1-5 Jobert Jason tara lah unsa naman na grabe binunalay oy dos Sa mga vlogger ni waiting mo. Amang maningyate. ayay lah Jobert kuha pa Bert grabe binusdakay na Jason la sige koy unsa naman na serve Jason pila na Kanal to. Iguales na 4-5 delikado ni serve Jason tara lah kamang Saddam oy side out 5-4 serve Jimboy change court size 4
Serve Jimboy. Wala gilitan, no? Servisyo good. City 4. Bitis. Ano pang ulit? Inahirapon. 5 ka bato. Serve Jimboy. Lah. South. City 4. Oh, ini para 5. Serve 5 City. Serve Jobert. Lah. Sai City. Sai City na. Serve Jobert. Lah. Goy. Kumbate. Sige. Ako'y kuha pang Jimboy. City Igualis na. Apsa na. Kalit lang ka City, kalit lang ka Igualis. Tudi. Side out City Igualis. Serve Santoy. 8 City. Para Noybe City. Serve Santoy. J City. Gipakyaw ng Santoy. Serve Santoy. Lah, tara. Goy! Sana mo na? Hala! Side pa kayo, side pa kayo. Side oy, side. Tara. Sige, kumbate. Tudi. Ah! Pila na? 11 na? 11. 11 na, Roy? Ah, Gis. G City. Serve Tudi. Side out. Serve Jason. La Santoy. Jobert. Side out. Serve Santoy para 11. La Tudi hagtos. Grabe binunal layoy. Nawa na Santoy. Side out. 8 na. Sadam. La Tuara Jimboy. Goy Jimboy. Side oy. Tuara Santoy. Ako'y Jimboy gahiya Jimboy. Noibe Jis. Serve Sadam. Tudi. Para Jimboy gibalikan. Jobert Persinas. Jimboy. La lugapak na wana. Para. Tudi giano lang. La Tudi again. Sige kumbate. Santoy toy. Miga Santoy. La Jumboy oh. Dagan toy. Kita Santoy. Jess Iguales. Niga ni binunalay. Tara. Jobert Jimboy. Tara Jobert. Ah
Jimboy pa rin. Tara, tudi halag, ituklo. Santoy Toy, alitbog. Santoy Toy, Jobert. Tudi, tuyok, oy. Tuyok ang helicopter. Bila. Side out. Serve, tudi. Serve for the win. Lah, Santoy Toy. Tara. Kuy Jimboy. Wana, tudi. Tuang Jason. Agoy, di mahikap bulang Jason. Grabihas kilid gibutang oy. 11 Jess. Team Cebu City pa yung nakaunag 11. Para daog ang Team Cebu City. Serve. Masusubukan ang tibay ng Team Konsolasyon. Tara, Santoy. Jobert. Santoy Toy. Tara, kinauntiray na. Tudi Agoy. Santoy Toy. Gimbal na gimbal. Ang nakadaog sa game to, champion. Jobert, Saddam, Jason Bulhoon. Sila ni champion.